Paripesa, you can enjoy the fattest odds in the market and up to 140,000 naira bonus on your first deposit when you register with our promo code FANSTRIBE. 1-1 draw. After much and much and much, and the Anfield, dem don end another draw again. Na okra soup season. But in the end, how is it again? Somehow good match, somehow bad match. You know, how I take talk say somehow bad match na say the way we come dey lose the ball easily. It was like a team that did not train for like 2 weeks. Because if you check, Martin Odegaard go lose ball, Zinchenko go lose the ball. Just run, run passes. Passes no dey complete at all. Much as possible when we come back from the second half, like towards 15 minutes of that second half was all over Liverpool. Liverpool take over the match. They dey play us half field. Now when we win the ball from the Liverpool, wetin we dey use am do? We still dash them back. It was so poor to the extent that I no fit even believe the Arsenal team. Zinchenko no fit keep on ball. Martinelli no fit keep ball. Martin Odegaard no fit keep ball. The only person wey dey that midfield wey fit keep ball na Declan Rice. And the rest of the people, where are they? Now the Declan Rice, before they go reach where him dey, the ball now, him go pass give the other people, they go lose the ball again. So it was so poor, it was so poor. Na the bad side of the game na him be that. But this good part of the game na say we play well. First 15 minutes we play well. We were all over the game. We see so many chances wey we create. We score one of the goal. At the end of the day, our players see their fault. Because Arteta no fit enter pitch and say he wan go score that goal on him own. Na you be the player. Martinelli get open chance. Wetin you use am do? Wey Bukayo Saka don take on players, only him and Alisson score goal na. Okay, you don dribble, you wan dribble Alisson join. Alisson even hold him leg, make him fall for ground, no gree fall. At the end of the day, the ball fall to Martinelli. Score your ball. I know say the pitch today, no wahala. I no know wetin to talk. See pitch, I go call only two players for you wey no slip up for that pitch today. Saliba no slip up for that pitch today. One. Gabriel no slip up for that pitch today. Okay, third person, Declan Rice. I swear you, Gabriel Jesus slip up, Martin Odegaard slip up, Saka slip up, Martinelli slip up, Kai Havertz slip up. Szoboszlai, even the Liverpool, you know you call the Liverpool player. No, the Liverpool players, you fit count them like maybe two or three. Na him slip up for the game. But the thing come be like say as their fans no dey shout, they come pour something for inside the pitch. I no know say Liverpool now, they no dey produce some kind draw soup, like e don enter obolo. We no tell them say we wan come play draw. We no be Man U. Jurgen Klopp don beg fans, they say they don tire. At the end of the day, we dey shout, no result. Wetin you say make we shout for? Now they carry something go pour for the pitch. Make them continue. Make them continue. I never see this kind of worse pitch before. I never see am for my life. How can player be slip over like this? Even the handball wey they dey shout say, "Eh, na handball, handball," I give my two guys. It was a clear handball. But wetin happen? He slip off. Before that, he even hit am for, he slip off. Even the referee get the time wey, whether na Bukayo Saka abi, with the Gravenberch. On a Gravenberch. Gravenberch. Even the Gravenberch know say he no touch am. But at the end of the day, na slip, he slip off. See ball wey Saka dey collect. Saka no dey do this kind tackle now. You know who Saka be? Saka don big pass all these things. The referee go even dey demonstrate to them say, "Oh, he didn't do like this." He slip off. Which kind pitch be this? I dey wait for them for Emirates. I swear you down. I dey wait for them for Emirates. We no go pour something, but we go pour them goals. I mean am. Penalty suppose happen today. I dey talk of the Jesus one from Arnold and then the Odegaard one. Penalty suppose happen. The Liverpool they suppose get penalty. Arsenal suppose even get like two. Kai Havertz one, Gabriel Jesus two. You grab. Even though you go say the Kai Havertz own somehow, but I swear you down say if they say dem give that Liverpool own, I get Martin Odegaard. They for give that one too. So for me, all the both teams they suppose get penalty. If not, maybe Arsenal even two or something sef. But there was clear penalty in that game. But I no go blame any of the players because as I talk before, players slip off inside the pitch. But that one, I no be something wey you go bring as excuse or something. But at the end of the day, na still part of the game. They no give, you know, referee na Premier League. When they have been consistent, na, they don dey consistent before. So anytime wey happen, collect am. E no happen, you collect am. Anyhow wey e be, me I no care. Yeah. The Arsenal right back and left back now over the last few weeks now, e don dey be issue. And today, Salah versus Zinchenko, normally that one go give you sleepless night, but e show last last. E show last last. E show. Na why I dey tell you say that second half, I be dey cry for Kiwior. Even though you no wan bring in the Kiwior, no wahala. Okay, we understand say yes, Zinchenko sabi keep the ball. The passes him dey do am. But we dey talk am say, okay, during the 50, 60 minutes of that game, Liverpool dey dominate that match. The passes wey dey reach Zinchenko leg, he wan dribble. Wetin he dey dribble for? Pass the ball. That normal pass wey he dey do now, he no do am again. So comot am for the game, make we get somebody defensive. Yes, we no come Liverpool Anfield to defend. We come to attack them. But at the end of the day, the attack sef no even dey work. Martinelli was so poor. You remove am, we understand. Who you remove? Why you keep Zinchenko for the pitch? Na him be the problem. So for me, today, Zinchenko suppose go out of this game. But at the end of the day, he leave am for the game. No wahala, all the same. But at the end of the day, I feel say Liverpool fans, they suppose cover themselves with shame because that wrapper wey Cardi B dey carry normally, he suppose use am cover him face, you know, because three matches now, they never win Arsenal. They never get result from Arsenal. Three matches now, three good matches since last season till now. They never win Arsenal. So how can you play two matches in Anfield against Arsenal? You don't win one. Against poor Man U, wretched Man U, you no fit even win one. You come dey follow me dey talk. I feel say they were lucky o. They were very, very lucky. I swear. Wetin I wan ask you, any team deserve to win the match? If any team deserve to win the match, I feel, even though I say Arsenal, I will dey bias. Because I remember when I see they talk am that 50, 60 minutes. I remember when the Liverpool now take over the match. That moment, if they say na Liverpool dey lose that kind passes wey Arsenal dey lose, I swear you say Arsenal go tear them into pieces. Because if you check, they no allow Saka play the ball. They know who him be normally. They dey couple player on top of am, three, four players. Anytime wey he hold ball, but he still try him best. He still do him best. I remember when everybody talk about thinking of hair, anything. Messi don think hair before now. Messi don think hair before. Even Ronaldo. Yeah, yeah, yeah. But those two, then they different. They are different. A town hall. At least if you want ask, say who succeed, at least somebody don succeed. They are human being. They are human being. I no dey carry Saka compare them, but like at least we don know somebody wey think hair now succeed. So for me, yeah. Anyhow wey e be, Liverpool suppose cover themselves with shame, bro. Nobody deserve to win the match, really. If I want to be realistic, nobody deserve to win the match. Yeah. And then that counter attack, 5 on 1. That chance and the chance wey Jesus bin get for the first half, which one? Which miss dey worse? Liverpool own dey worse. Liverpool own dey worse because they get time to pass the ball, give Szoboszlai, give Arnold, cross am back to Diaz wey dey the other side, return am back to the Salah, make him shoot. Anyhow wey they wan do am, make dem do am. Was only Declan Rice. And Declan Rice divide himself into two. The moment, that moment wey Salah dey come, he just stay, say he wan dey there. Now Salah now get three people here to pass the ball. The moment he know say Salah wan pass the ball, na him run go there. Salah never even pass the ball. That guy just calculate wisdom. If you see player wey get vision, you know say him dey go somewhere. That guy get vision, I swear. Minus that guy for that pitch today, our midfield was like this. Was so open. It was only him. Kai Havertz normally, he play him football wey normally he suppose play. But we remember when Kai Havertz dey return back, dey recover ball and all those things. But today, where were he? He was nowhere to be found. And now I dey vex because Kai Havertz now we no go play our next match. Yellow card. Even though we don do some kind damage now, at least we don send some Liverpool players go injury. Make we still get our own to play our next match. Jurgen Klopp go dey wound Tsimikas. Why? Why dey wound Tsimikas? Wetin Tsimikas do am? Tsimikas no fit mark Saka. Na him say, okay, if you no mark this guy today, you go see something. Na him Tsimikas say, you wan kill me? You wan kill me? Why kill me now? Na your man kick am throw away. He say today you go 4 years today. He don carry shoulder go. Nobody know whether na 9 months abi na 10 months. But at least all good, all good, all good. Nobody deserve to win the match. All good. Yeah. Nice one. And then the Liverpool thing, like I bin dey talk, last last na 1-1 draw, and the Arsenal go dey top by Christmas again. I don't know. You make anything of that? See, this topping of Christmas, guy, I no buy that idea o. I no buy the idea. I dey tell you truth. Now because you see now, if Arsenal no end up winning this league now, Arsenal now go beat the team top league Christmas back to back, no win the league. You know my enemies. One go dey on top. One go dey. One go dey. One. Where I go stand now? They don write and keep. You imagine, imagine. So this topping Christmas, I no buy the idea. No, I no want make Liverpool win the match normally, but like even though we want top Christmas, make we win the Liverpool. Make we know say yes, the point extend to the extent that even though Man City come back, they win their outstanding matches. We know say yes, gap still dey between we and Man City. You understand? But now the gap now don reduce. We lose 2 points today. I know yes, we go Anfield. Man City go still go Anfield. But at the end of the day, yes, win your games. We are in better position to win this match than Liverpool. If Liverpool get our midfield today, they win the match. Their midfield today was just Endo and who again? Szoboszlai and Curtis Jones. Szoboszlai today na even right back him dey play. He was helping Arnold or Martinelli. Na right back him dey play most time today. So Liverpool, they no get shame. Just help their life. Just help their life, give them 1 point. But at the end of the day, that topping Christmas, I no buy am o. I dey tell you truth. See, that thing na set up o. That thing na set up. Yeah, I thought. If I no win league or Champions League, there is nowhere to stay o. But at the end of the day, sha, my final thought na say very good period of time for Arsenal now to go Anfield again, back to back now. Liverpool no fit win us. To tell you the level where we don raise ourselves reach. At the end, Liverpool, they know if we dey come Anfield now, they know say yes, team dey come meet them. No be that time wey Liverpool go dey tear us 4, 3, 5, all those things. No longer that moment again. And happy Christmas to all our fans. Sharp. Nice one. Football Fans Tribe over here, we dey interview Naija football fans. After matches, I'll give you Naija football fan content back to back. So if you're new, please click that subscribe button, like this video, drop a comment, and thank you so much for watching. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.